Calam, podcast numéro 1, le romantique à la rime en toc. Messieurs, dames, rentrez, je vous en prie, bienvenue. S'il vous plaît, allez-y. Vas-y, rentre frérot, t'inquiète, vas-y, à l'aise, y a pas de souci. Roi de froid, d'éterne, la silhouette de la norme effraie. La norme se colle à la norme, leur cohorte est énorme et moi je suis discret, gris, camouflé, nocturne, par l'habitude distrait. Comme l'orfraie taciturne, l'ombre sociale est rapace. Vénale, menace, charognarde, son monde est impasse. D'une patience bétonnée, sans fissure, sans cesse réanimée à coups de peinture, fardée, son venin est dardé, s'enfuir sans trop tarder. Les faces inertes, stoïques, se renfrognent devant le regard naïf, dubitatif, sondant les cœurs et leur gratitude pour ce pouls qui maintient en vie. Une survie fragile dont la conscience devrait confiner à l'humilité, me dis-je. Les petites âmes n'apprécient guère la déstabilisation engendrée par le questionnement existentiel. Elles prennent pour affront le dépoussiérage intellectuel qui tente à parvenir au sein des sujets essentiels. Elles se parent d'une orgueilleuse pudeur mettant à distance toute tentative, même effleurée, de toucher au sensible. Les futilités me lassent, je n'en puis plus de ces trivialités, de cette course acharnée à l'estime sociale, de ces rivalités. Leur diacyrme s'affirme au diapason dès la cour d'école. Il croît et s'étend, enveloppant de sa rassurante conformité la majorité bruyante, gesticulante, la confortant dans la médiocrité et le leurre d'un rythme qui s'impose avec autorité. Bon an mal an, j'évolue peu au prix de décennies. Trop longtemps je fus le romantique à la rime en toc, n'allégorythme de la taverne ou allégorie de la caverne. Entre fiole et folie, la nuance est anagramme. Quelques grammes. Wesh pélo, bien ou bien, on oublie d'où l'on vient, où l'on va, arpentant faubourg et boulevard. Bourré, je connais tout le bar. Mais ça, c'est du passé. La caverne a révélé ses issues, saisissez, c'est ici. La poitrine rassérénée par le ciel qui m'a ailé. J'étais immaculé, j'ai tout grimé, le pur, j'ai supprimé, j'ai dilué. Sur ce parvis tiédi par la bruine, là au sol, un enfant. Il n'a pas encore l'âge des regrets, lui. Il est sauvable, en années, il est solvable. Mais le temps est vorace, tellement puissant qu'il dicte le pas à la norme. Il ne fera qu'une bouchée des espoirs fébriles, broiera les carcasses hésitantes avant même qu'elles n'aient pu se relever, avant même que les hommes et leurs résolutions silencieuses ou clamées n'aient pu être réalisées, avant même que les intentions magnanimes n'aient franchi le seuil des foyers, avant même que l'on dusse rénover cet asphalte ondulé par les racines inébranlables des platanes adjacents qui nous survivront et nargueront nos enfants et leurs enfants de leur droiture insolente. Froide, la mort sera pâle, et tous y goûteront, bien loin de la chaleur du sol fécond, ruisselant, chantant en fleurs, d'un au-delà ineffable. Entends-tu cette mélodie métallique, séductrice? Dieu, qu'elle sonne faux, malgré les sourires de l'orchestre et les applaudissements obséquieux. Tous mentent, comme mentent les cordes d'une guitare. La laideur du cadavre ne fut-elle pas jadis le beau corps d'une gitane? Si l'on préfère l'éphémère illusion à l'inéluctable promesse, pour sûr, nous sommes de la race des lâches, de la pire des espèces.